Paṭhawng Uk Ling Thang cu a umnak USA in Laitlang ah a nu a rak tlawng. A nu a tlawn lio le a kum 72nak Chin miphun nih aa ton caah Uk Ling Thang nih kaa pai ve lai tiah a chim. Keimah ka min cu Uk Ling Thang ka si. Ka chuahnak ka chuahnak ka khua Hniarlawn si. Ka nu min ah Saithlia si. Ka pa min ah Tleicia Hniang Uk si. Si Laitlang lei kan rak chuahnak hi a sau tuk lo. Kum thong nih kum kua kum thong nih kum kua khan kan rak chuah tak atu ka umnak cu USA Dallas Texas khua khua sami ka si. Sir ka paih he ka ngakchia tein ka pai lengmang. Kum nga kum ruk ka sin ka pai cang a lak laksawng zong ah Pathian nih a ka zaangfah te tampi ka ngah. A Laimi chungah cun taisawm zong tambik ngai tambik a ngahmi ka si rua tiah ka ruah. Voi hlei taisawm ah palei thum palei li hrawng ka ngei cang. A ṭih cian ka van thei deuh lo mu ka ngaithiam u la. Lai paih tha kan pek tikah teinak a hmumi lawng si loin a sungmi zong thazaang kan pek ve hna awk a si. Cun Laipa a simi nih cun Chin miphun ni ah hin rak kan paihpi cio hna seh. A tha an kan pek an te minung khi a awng mi lawng kha biatak tuk khi an thlauh hna a dang a sung pengmi a sung a sung lengmang mi kha mah zong ka tha pek ding a si rua tiah ka ruah ruang ah ti cun a awng pengmi tha pek amah a awng pengmi lawng tha pek khan cu mu a pai ding mi zong kha a pai mi zong kan tha chia ngai tiah ka ruah. Keimah zong tha an ka pek ngai e si midang an pek lo mi hna pa zong kha pek tha pek ve ding a si tiah ka ruah. Laipa Laipa sakomi nih cun ti atu CND bantuk te hna cun rak kan paihpi ve cio hna sehla cun kan i ram kan i ram dang le hna cun paih cu tangka te khan laksawng an kan pekmi kha lila ka va si ko mu tangka te khin an va zuar tikah khin mah khi bantuk zong khin thazaang rak kan pe hnga sehla zeizat an hauh poah kan phunzai lo te khin mu tha rak kan pe hnga sehla cu hmailei caan atu atu caan si rih lo hmanh ah kanmah fale chan hna khin cun pawcawmnak tiangin rak kan tuahpiak ko hnga sehla tiah kan duhmi cu si. Tutan ka tlunmi hi paih ruah bak ah ka tlunmi a si lo. Asinain Chin miphun ni he aa ton caah paih cu kaa tim ko. Zatlang he khalap he zuamcawh he paih ka duh ko tiah Uk Ling Thang nih DVC ah a chim. Si atutan ka rak tlunnak ah ka nu kha amah lawng kha Laitlang ah khan um cangmi si. Ka tlawng lai tinak ah kaa timhnak ah a sau ngai cang. Ka tlawng kho bal lo cu atu caan te kanmah le US lei zong te kan rian a lawn a lawn lio te si. Ma cun ka nu ka rak tlawng a a paih zong cu kaa tim ko. A paih rua thang ka rak tlung paih paih rua ka tlung bak lo ti ka van chim ta kan duh ta. Si atu dam te kuma kan cu paih kha ca ka lung ka ting ka tim. Thantlang le Hakha ti he chim awk tha lo. Ruang Hakha ka um lai lo ti bantuk kan chim fawn. Hakha ka pei um lai lo ti bantuk an chim a um lai ti bantuk an chim. Atu keimah nih ka lung ka tin ka lung a ka ruahnak ah cun Thantlang le khan kaa timh deuhnak kha si. Ah, si Pathian nih a kan pi le champion la tiah ka zumh ko. Okay. Si a caan zong zoh pah chun ati. Ah, keimah nih khan cun ka duhnak khan cun zatlang zong kha i pai kho ning, cun club zong kha i pai kho ning, cun singkho zong kha i pai kho ning ti kha ka duhnak cu si. Asinain khan a caan zong zoh chun na mu. Ma cun zeitindah an tawlrel ning zong si lai i paih hna ngah le ma ngah lo ti zong kha theih si rih lo a. A zapi te kan paih umnak poah kan paih kha ka lung cun kaa tim. Si a tu kaa ngaih ngai te ka thin zong a phang ngai ruangah cun mi kha an tam lai a mipi a zohtu zong kha mah bantuk ah ka ngakchiat lawng ah ka rak paih cah khan mah bantuk ah US zong ah ka um lem lo cu US ah khin a kan zohtu kha tam bik ah khin zaruk zahri khawng lawng kan si atu hinga ca thong tam nawmpi ding kan zoh lai te khin keimah zong kaa ngaih tak cun mipi zong i ngaih ko a nuam bak lai tukum pei ca kan hmuh bal lomi pei kuat pua zong kan hmuh hna lai ti kha van chim kaan duh hna. Dam damte kan um hna cun CND kan Lai miphun pin ah kan i tong hna lai ah hohmanh i huatnak um lo maw kan Lai kan Lai nunphung ha kan thanchoter hna lai. Mah cun keimah ho so kan si pua keimah ka sung zong ah nanmah nan sung zong ah hohmanh thinhunnak um lo maw. Laitlang lei nakin ramdang mi hi paih an thiam deuh rua tiah ka ruah tiah DVC ah Uk Ling Thang nih a hmuhning a chim. Lai ka lei ka cate ramdang lei thazaang deuh nih pai an kan ti na te khan kan paih ka zoh pah lengmang lai lei nih paih zong ka zoh ma cun kanmah lei nih paih zong ka zoh lengmang a te kanmah lei hi a thiam mi cu an thiam deuh ka ruah tiah ka ruah lai lei hi an i paih ka zoh tawn ah hin ka lung han tling deuh tawn lo hi mah nih ka hmuhnak ahcun mu a hmaan zong a hmaan lo kho men mi si mak ca si a kan i rih za kan pum cu ka tua kan i tia pa dik una na te kan kan nih lei kha chiti dam deuh kan ei chama si zei dah ka thei bal kan pong kan wai kha rit deuh a Amah zong lai lei zong ti amah lei bantuk an i zuam ve khan cun kan nih le ca zarhkhat ah a tlawm bik in nili ni nga te ca exercise kan tuah piak mu sikan ngei te rua kan ei piak kan i piak ah mah ruang khin kan pawng a tam deuh nak si rua tiah ka ruah kan pum cu ka zoh hna cu ngei tia ko hna exercise tuah lo ruang ah si rua tiah ka ruah. Asi atu te atu a ra laimi kan Laimi phun pania te hmun dang atu rak kan zoh mi vialte hmun dang ka dang mi vialte zong rak ra cio la kan Lai kan Lai miphun pania kan Lai paih zong kan sunlawi ter ti hna lai. Ma cun kan Lai nunphung zong te sunglawi te kan hmang ṭi hna lai ti kha cah tak an tampi ka lo. Kum 95 nak Chin Miphun Ni cu Chin ramkulh cozah nih Thantlang khua ah a tuah lai. Chin Miphun Ni fatin ah tuah lo awk ṭha lo in Laimi nih kan sunhsakmi Lai paih tuah peng a si. Lai pathawng tampi an i pai i khuami dihlak nih thapek an si. Tutan Chin Miphun Ni ah US pathawng Uk Ling Thang zong aa pai ve lai.